Saksikan bak malaikat-malaikat di langét, pada penduduk-penduduk di langét, ureuëng nyang puasa dua uroe lam buleuen Rajab nyan wajéb meurumpok karamah, wajéb meurumpok keumuliaan bagi Allah Taala. Sama dengan neupeumulia lé Allah. Ya, na teuingat lé Allah Taala hana soe échan. Nyang meunyoe ka neupeumulia lé Allah Taala, adak jipeukhek lé manusia, teutap han khek. Walau bak awai-awai le that ureuëng nyang peukhek mantong tanyoe. Ya, contoh, lagée peukhek Abu Tita nyoe. Ipeugah toke. Ipeugah toke, kheun meunoe, kheun meudéh. Tapi apa yang terjadi? Sampai hari ini, Abu itu masih mulia, masih mulia. Ya, maka mintalah mulia bak Allah Taala. Cara minta mulia bak Allah Taala, yaitu dengan tapuasa dua uroe di buleuen Rajab. Kemudian, wa man shama salasata ayyam, barang siapa yang berpuasa tiga hari di bulan Rajab, ufa min bala'id dunya, wal junun, wal baras, wal juzam, wa min azabil akhirah. Soe nyang puasa lhée uroe lam buleuen Rajab, maka neupeusitah lé Allah Taala han keunong deungon sigala bala-bala dunia. Bala dunia tu, lagée contoh peunyakét taun. Dan taun ni peunyakét taun, mungkin bak ureuëng kadang han tahu. Nyoe tahu peunyakét taun nyan iduek bak manok. Biasa asai ka tamong buleuen-buleuen that kana sakét taun bak manok, kan? Nyang jih wan sira ijak ka muta-muta nyan. Ka sira iduek tupui, tupui, tupui. Ya, nyan ka keuneuk taun. Teungoh ijak, tu ka meugisa keudeh u likot. Nyan ka keuneuk taun. Meunyoe na ureuëng watée nuru, bapak geuduek teungoh tu, ya, nyan that ka keuneuk taun. Han jai geuduek ka teungoh tu. Nyan ka keuneuk taun, ya. Nyang le mikon, nyang le bak ureuëng agam. Bak ureuëng agam. Tapi kon taun, tapi saban lagée taun. Aduh, aduh. Ha, contoh. Contoh lagée jak meuseujid. Uroe Jumaat, nyoe singoh Jumaat nyoe. Ya? Geujak laju cukup awai, poh 11.30 ka trok lam meuseujid. Ya. Óh lheueh geuseumayang tahiyat dua rakaat, geubidan di tameh. Ya, laju, laju tameh, geuduek inan seungab, laju inan pajan jaga buet, watée lheueh sakét. Sama pajan huköm khutubah. Nyan kon keunong. Cukup meubalot. Nyan awai jak, tapi wase hana. Pakon, ié bunoe ka teungon tu. Ngon sabab ka teungon, ka gadôh ié seumayang. Icukéh lé gob, "Hai, ka beudôh, hai, huköm khutubah ka lheueh, ka beudôh seumayang lagi." Oh, nyan. Ya, ka keuh gob geubi, gob nyan geubi laju. Allahu Akbar gob, Allahu Akbar gob nyan. Igob nai po Jumat nyan seubutan. Sabab bunoe seumayang, ka hana lé, ka hana lé seumayang. Ulôn nyang lagée ureuëng bebelong. Ya, bebelong. Hanjan taduek, hanjan teungeut, cit ka teuhah tamiyueb. Óh ban ka teuhah tamiyueb, nyan angén hana teubiet. Walau hana deuh su. Ya, karena neupeugah lé Rasulullah, "Al-ainanu wika'us sahi." Dua aneuk mata kunci pantat. Teupet aneuk mata, teuhah pantat. Teuhah aneuk mata, tutôp pantat. Ya. Óh ban ka teupet aneuk mata, teuhah pantat. Bagaimana kisah selanjutnya? Pasti angén nyang jiteubiet. Ya, kan? Maka, nyang meunyoe na lagée nyan, lôn sarankan bèk awai-awai that geujaweueb bak Jumat. Dia, dia, dia. Beutôi. Ya kan? Pulang sakeue deh geuduek. Sakeue geuduek, geuteupeue laju na nyang mutu. Na nyang mutu. Ilôn peugah bak droe, keudeh na peugah bak ureueng laén. Ya. Nyang geujak laju kong saneuk, geujak meusawa bak takue tu. Lôn rasa nak baca doa cit. Bismika Allahumma ahya. Meuhan hanunan deungoe. Bibi. Sampai lôn peugah kan? Hai bang, nyan bèk meunan lôn. Ya. Nyoe kon cuma huköm geujak meunan. Kira-kira Teungku Khatib pada habéh baca Al-Fatihah, guna droe.